Aaa besambung baru pengawa pagi tu. Ok guys betemu semula kita pada channel Nuin Biti pada tengah hari ini. Aaa nyadi diatu guys aku aaa ngaga siti usaha lama aku berunding ke tu laban aku benung belajar ke chara bekeni nupi manok mbai iya manok daging tauka manok betelu kitai lebih agi manok betelu uhh jadi nya ke sedang di uhh buat aku kajian lama udah tu manggai ngagai 6 bulan deh uhh manggai ngagai 6 bulan. Nyadi lebuh ku bereti ditu uhh kitai meda manok tu uhh bisi maya sida iya beguna ke uhh sida iya beguna ke endur sida iya mandi ngesai diri empu. Nyadi enti di tanah sida iya selalu nuchi diri ngesai betesai ba tanah lalu ngeranjai utai da tanah. Udah nya iya ukai semina nya aja ari keranjai sida ne tadi sida iya sida iya ne tadi bulih uhh pemakai uhh bulih utai ti ngerayap sebelah tanah. Uhh nyadi ke dikunsi ku tengah hari tu iya nya baka ni chara kitai uhh ngadu ke selap endur sida iya uhh diau ngena chara uhh ngelapis uhh endur diau lantai kenu manok diau enti kitai ba uhh nupi manok uhh enda nya uhh dalam kandang uhh nyadi utai nya mesti dilapik tu dulu uhh diberi tu pasir da meh nya baru tuan meri uhh tu sebengkah ari utai ti kena kitai ngelapik tanah nya tadi uhh ngelapik tanah uhh lalu uhh ngambi ke bisi endur sida iya uhh nesai diri bisi endur sida iya bemain ngeranjai bisi aktiviti sida kelimpah ari nya mega uhh kadang kadang sida betelu atas tu nyadi uhh penguntung iya kitai ngena lapik baka tu iya nya uhh enti manok kitai betelu manok telu eh telu manok kitai tadi selamat nyadi iya enda pecah enda tepangka laban baka ti labuh atas pan. Nya kedua uhh iya ke bansa tu tadi uhh senang kena kitai uhh nyaga iya laban tu dalam enti kitai rajin 3 tauka 4 bulan uhh baru kitai meresi utai tu ngulih ka bua kayu nya tadi. Nyadi uhh secara rutin iya tiap hari utai tu laban manok sida iya akan bira atas nya deh. Nyadi lebuh sida iya bira nyadi endur sida tadi jampat rangkai laban nya begulai enggau abok kayu ti udah dianchau kitai. Nyadi nya tiap hari mesti kalih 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 kitai uhh nyadi deh chukup uhh 4 tauka 5 bulan ke nya baru kitai nukar ngena abok kayu baru. Nyadi abok kayu tu tadi ke udah di uhh diadu kitai tu tadi dijadi kitai baja kena kitai maja buah uhh utai tanam kitai begulai enggau utai manok. Nyadi tu siti chara kos uhh kitai ngurang ka kos iya nya kitai enda ibuh uhh nama nya ngena abok kayu ti dibeli tu ari kilang baka ari sawmill laban kos ai din iya ka mar mimit sedangkan utai tu tadi ulih dikereja tuan ngena teknik bansa tu. Nyadi kita meda baka pagi tu uhh aku tu kereja ke bendar ne tadi laban umur udah tuai enggai tentu kiruh ne tadi uhh melah kayu ngena uhh kapak uhh sepenuh ne nyadi aku nama ti dikena aku kita meda ditu eh nya uhh mesin aku tu siti chainsaw deh. Nyadi kayu nya tadi aku udah tetak ku belah ku ngena chara tu. Nyadi iya menjimatkan masa aku enti aku ngena kapak lagi iya senang ti tukup aku deh. uhh Nyadi asil ari aku ti melah kayu tadi iya ngeluar ka abok masa tu uhh abok kayu masa tu. Nyadi aku tu kayu getah ku udah mati tu ukai utai sengaja ditebang tang kayu getah udah mati nya baru ku nebang iya di ambi ku nyadi kayu api lalu abok iya aku uhh kena ku ngelapis. Lantai rumah manok aku tu. Aaa nyadi aaa nyadi nya siti ari chara kitai ngelimat kos, jimat kos munyi ku orang aaa ngelari kediri ari ti meli ari kilang aaa laban ba kilang utai tu mar aaa di kadang kadang dipinta sida ngagai kitai nyadi tu chara. Nyadi utai ke diguna kitai nya nuan bisi chainsaw aaa nuan ngiga kayu ke lebih agi baka getah getah tu manah amat. Aku kita meda ditu tu gaya nyadi getah tu iya jampat rangkai laban tu endang udah getah udah mati tu getah tuai. Lebuh iya nya tadi jampat rangkai lebuh iya kena panas iya jampat rangkai. Nyadi tu aaa endang sigi. Sesuai amat dikena kitai ngaga lapik rumah manok lalu udah nya iya dijadi uhh kompos tauka baja lebuh iya udah bechampur enggau tai manok udah nya iya tau dikena kitai maja utai tanam secara organik neh. Jadi nyadi nya pun tadi ngurangka kos kitai meli baja baka baja bijiran baja buatan. Siti ari chara nya organik ngena chara organik. Aaa nya utai ti dikereja ku pagi tu guys aaa ditu tu aktiviti ku aktiviti aaa umur udah tuai munyi ku aku ari pun suba iya nya kitai mansutka peluh lalu aktiviti ke nya tadi nyadi ke kitaran. Asil ti uhh pulai baru ngagai kitai iya meri penguntung ngagai kitai uhh satu kitai peluh bisi keluar kalori kitai mayuh tebakar tubuh kitai sihat uhh kitai mayuh bergerak bisi ngereja utai mimit mimit ukai secara berat uhh tang kitai mesti keluar tubuh laban ari ti kereja begitu kitai deka ngasai kitai menghayati kereja nyadi kitai. Aaa nama nya tadi berasai aaa lantang meda asil utai ti dikereja kitai ne tadi. Ya kitai empu jadi manager, kitai empu jadi kuli, kitai nadai ulih orang ngaga aaa nama nya aaa rutinitas tauka task kitai deh. Kitai empu ngaga task nama utai ke ka digaga kitai aaa dulu enggau dudi nya begantung enggau kitai empu. Kitai sebedau kitai ngaga kitai meda kitai mengkaji nama keperluan iya ke patut didulu lalu nama keperluan iya ke patut didudi agi deh aaa baka nya mega engku tu. Nyadi udah nya lebuh kitai pulai ngagai ngagai alam sekitar baru aku tu ka meh bejaku pasal alam sekitar nya babas kampung deh. Aaa nyadi munyi ku aku ba video ku ke dulu ari nya rega getah aaa nadai tentu stabil aaa nadai tentu stabil aaa jam ke diatu ne tadi aku enda nemu nama kebuah demand iya ba aaa market tempatan ato pun luar din aaa iya ne tadi enda ulih menganjak aaa harga ke lebih. Tinggi ke lebih stabil untuk aaa memberi pulangan atau pun hasil ngagai kehidupan kitai lebih agi kitai orang ke di luar bandar tu. Aaa nyadi taja pen pia aaa ba endur aku empu tu iya nya aku bisi munyi ku aku hari nya bisi dalam lebih 100 pun getah ku ditu aaa iya bisi kala diputung aku aaa agi meruan bekau. Pat getah ku dia nyadi ila aku aaa mai kita meda video nya ba video aku siti endur ne tadi bekau getah ti udah depan aku nya. Tang taja pia aku udah diputung au taja pia aku enda munuh getah nya laban aaa kitaran idup iya iya nya iya bisi meri guna ngagai kitai. Aaa nyadi anang munuh anang nebang lebuh iya agi. Aaa idup iya agi nya. Semadi meh iya enta ari rebah aaa nyadi nadai ku enggau iya kitai mesti ngambi iya aaa nebang iya meh nya ngerat iya lalu bai kitai pulai ke rumah aaa lalu nengkah kitai ba endur ke patut kitai engkah. Udah nya lagi iya tau menghasilkan aaa utai bukai baka ke dikereja ku pagi tu aaa nyadi. Aaa nyadi kena meh kayu getah nya nyadi ke satu ne tadi nyadi ke bahan kayu api nuan aaa baka tu aya ke bisi udah disalai salai ku baka tu ne tadi. Laban tu guna iya lebuh kitai ka manggang ka besumai ke utai ngena chara kitai ti lama suba tauka bepansuh ke utai nyadi utai tu udah tersedia. Nyadi getah tu tadi iya enda uhh nama nya iya enda tebasau. Iya nadai tebasau baka nya aja deh uhh nyadi iya ke ulih ambi kitai angkat kitai nyadi pun ke agi tinggal enda ulih ambi nya pulai ke tanah baru uhh nyadi awak ke utai tumbuh baka kulat semua iya tau idup dia lalu organism bukai baka indu utai nama ne tadi nya pun uhh siti ari sumber makanan sida ga baka sampuk nama. Anang ngumbai sampuk tu tadi iya nadai guna amat te amat pen sampuk tu munyi ku cherita tuai kelia iya bisi pengeringat uhh laban ke enda dibai uhh nama nya uhh ba ensera beji patah titi enchepung purang ku orang. Nyadi uhh iya ne tadi nya nya cherita cherita orang kelia dungingan iya uhh nyadi mungkin iya amat. Lebuh kitai meda ni kayu ke lemi iya ke ulih di nya endang sigi ke pemakai sida iya deh. Ngujung ka kayu nya tau rusak, kayu nya tau mati lalu nya. Nyadi nya ga peranan sida. Lebuh sida iya makai kayu nya mati. Nyadi lebuh kayu nya udah mati kayu tumbang baka getah semua kitai ngambi iya. Nyadi sampuk pun bisi pemakai nyadi kitai pun bisi sumber uhh kena kitai ngadu ke pemakai kitai uhh pulai ngagai utai ke udah dicerita ku pun tadi uhh nya reti iya uhh video ke dikunsi aku ngan kitai uhh pagi tu guys uhh ila aku nyambung baru ba video bukai aku mai kita meda bekau uhh getah ti udah kala diputung aku tang diatu. Cuti rehat lebuh musim tengkujuh tu lama aku udah enda mutung. Nyadi kebuah mutung nya tadi nya nadai mayuh, nadai entu asil ke mayuh tang semina dikena aku ti baka dulu suba kena aku ngeluar ke peluh. Nyadi dalam masa yang sama utai ke ulih aku semina beluku nya semina dalam sekilo baka nya lah, sekilo, sekilo lebih. Nyadi nya disimpan ku nyadi ke. uhh beluku nyadi ke kului enti enda mayuh iya kena ku ngidup api baru uhh baka nya iya. Enti iya mayuh tadi udah mayuh simpan ku nya baru ku nyual iya. uhh Nyadi utai nya amat rega iya enda mayuh tang iya ngenatai ke kepuasan bagi kitai nyadi ngujung ke kitai tadi orang ke tuai tu tadi tau bepengerai lantang ati deh. Sema jaku enda ibuh mayuh meniga RM40 sekali nya ulih enggau tua duduk berandau enggau bala kaban ke udah udah sama umur enggau kitai berandau ngirup kopi ngirup kopi kurang kan ngirup utai ti bisa iya ke tau ngenatai ke pemedis ngagai kitai ke udah tuai tu. Nyadi awak ke kitai stay safe lalu stay peacefully nganti bas kitai ke datai. Nya no reason kitai ulih nulak enti bas udah datai ok kitai let's go. Ok goodbye jumpa lagi uhh ba video kitai ti uhh deka uhh datai tu uhh deka dikongsi kitai baru ila deh. Bye.